Үтүө күнүнэн киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, сайдам санаалаах сахам ыаллара, бука барыгытыгар бүгүн чэппиэр күн наһаа үчүгэй таһаарыылаах күн буоллун диэн тураммыт эйгэ дьиэ кэргэн аналлаах биэриини саҕалыыбыт. Биһиги хас чэппиэр ахсын араас ыаллары кытта билсэбит, ол курдук дьэ уһун үйэлэнии да туһунан кэпсэтэбит, ону тэҥэ туох эрэ интириэһинэй дьарыктаах дьиэ кэргэттэри кытта эмиэ билсэбит. Онто бүгүҥҥү биэриибитигэр эмиэ урбаанньыт дьиэ кэргэттэр, ону тэҥэ үйэ аҥаара бииргэ олорбут ыаллары кытта билсиэхпит уонна төрүт үгэстэрин ыһыктыбакка бу дьарыгынан дьарыктанар дьиэ кэргэни кытта эмиэ билсиэхпит. Биһи быһа эфиргэ үлэлиибит доҕотторунан санааларгытын, эҕэрдэлэргитин манна бу көстөр аллараа нүөмэргэ суруйан ыытаарын. Биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Дьэ, оттон биэриибитин саҕалыыбыт. Бастакы түһүмэххэ биһиги билигин ыалдьыттары көрсүөхпүт иннинэ дьэ кыратык бу буолаары турар тэрээһин туһунан эһиэхэ этиэ этибит. Ол курдук бу аныгыскы нэдиэлэҕэ табаһыттар төрдүс сийиэстэрэ буолаары турар. Халлааммыт даҕаны уһаан, күммүт чаҕылыччы тыган, бу республикабытыгар араас тэрээһиннэр билигин быыстала суох дьэ элбиир буолуохтаахтар. Онон дьэ оттон ыалларбытын, ыалдьыттарбытын үөрэ-көтө көрсүөҕүн Евдокия Туприна, көс дьиэ кэргэн ийэтэ, Иннокентий Спиридонов, көс дьиэ кэргэн аҕа баһылыга, кинилэр оҕолорунаан Улурхан уонна Уйгуна. Спиридоновтар дьиэ кэргэттэрэ үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ оттон таҥнан, симэнэн, олус үчүгэй таҥастаах биһиги эһигини бүгүн үөрэ-көтө көрсөбүт. Бастан туран ту билсиһиттэн хаҕылыр буоллахпыт кэпсэтиибитин. Кимтэн киннээххитий, хантан хааннааххытый? Дьэ, баһаалыста. Биһиги кимтэн кииннээ биһи Анаабыр улууһуттан Үрүҥ Хайатыттан кэлин кытта кэллибит. Спиридоновтар дьэн буолабыт. Бу сийиэскэ кыттаарыгыт анаан-минээн оҥостон кэллигит. Сийиэскэ. Үчүгэйдик айаннаан кэллигит. Хаһан кэлбикитий куоракка? Мин бэҕэһээ кэлбитим. Дьонноруҥ? Биһи четвертая кэлбиппит. Чэ, тэрээһиҥҥэ бэлэмнэниэҕэ бара турар буолуохтаах. Оттон эһиги дьиэ кэргэн оттон бу көс туох буллахыт айанныы сылдьаҕыт на куруутун маннык кэлэ бара сылдьаҕыт. Ол олох хайдаҕый дьара, баһаалыста. Көс олох диэбит. Көс олох. Көс олох. Чэкити олох бу. Оннук булла. Эр айан. Дьыл кэмин тутуһуу, айын, көһөн, дьиэлэр эмиэ атын атыттар айыҥҥыта, көһүҥҥүтэ олох көс олох наһаа эпчэкэ туох диэххэ сөп. Өрүүтүн айаҥҥа сылдьар буоллахпыт. Эр айаҥҥа сылдьаҕын. Оннуга. Табалары көрөҕүт. Табаны көрөҕүн. Аха, бэйэҕит отто дьарыккыт туһунан сырдатыахха биһиги көрөөччүлэрбитигэр. Туунан дьарыктанаҕытый? Туспа дьарык дьэ. Отто табаһыттарбыт ба. Таба мээр табаҕа ба. Үлэбит табаны табалыы дьарыкпа мээр. Ото хаһаайыстыбаҕа төһө киэҥий? Хаһаайыстыбаҕа алта бостуук баар биир ыстаадабытыгар. Ахсыс нүөмэрдээх ыстаада үлэлиибит. Онно алта бостуук үлэлиир. Ыл аайы үччэ иккилии, биирдии киһи уоппускаҕа барар. Үс түөртүү, үстүү киһи айыннары, кыһыннары дьэ. Сөп-сөп. Бириэмэттэн бириэмэтигэр. Иннокентий, оттон эһиги дьиэ кэргэҥҥит туһунан кэпсэтиэххэйин, ол курдук хаһан билсибиккитий, ханна көрсөн, билсэн, бу Ыал дьиэ буолбуккутуй? кэргэн тэриммиккитий? Биһиги икки тыһыынча он сыллаахха көрсөн, иккиэммит Анаабыр Үрүҥ Хайатыгар олоробут. Онтон 12 12 сылга ЗАГСаланаммыт, дьиэ тэринэммит олордохпут. Бэйэҕит олохтоох буолаҕыт иккиэн. Олохтоохпут. Ото оҕолор тустарынан бу икки оҕолооххут. Оҕолор Уйгуна. 11-12 саастаахтар. Оскуолаҕа үөрэнэллэр. Үрүҥ хайаҕа бааллар. Үрүҥ хайаҕа. Онтон бу үлэлии бардаххытына холуур онно эһиги Тэҥҥэ сылдьаллар. тэҥҥэ сылдьаллар дуо? Отто кыһыҥҥы өттүтүгэр эбээп бар, интернат бар уонна күнүскү бириэмэҕэ. Онно олорон үөрэнэллэр. Онтон Ото сайыҥҥы кэмҥэ илдьэ сайыҥҥы сылдьаҕын. илдьэ сылдьабыт. Ото ти кыһыҥҥы кэмҥэ холобура аҕаҕыт бара булаҕына эн эмиэ тэҥҥэ сылдьаһаҕын. Аха, тэҥҥэ тахсыһабын тыаҕа. Көсүһэбит, көһө сылдьаппа. Онно кырдьыбыккыт хас сыл буоллай? 13 сыл буолла. Ырааппыт дии. Мин киһини өйдүөхпүттэн сылдьабын дии. Бастаан хоҕотоҕон һыртаха туох буллаа дии. Туох эрэ толорута суох, туох эрэ ситэтэ суох. Онтон дьиэ кэргэнинэн бараҥҥын кэргэҥҥин, оҕолоргун дьаһдьарын өссө үчүгэй буолара буолуо дии. Иһин хэпчээтэҕэ дии. Оҕолорун даҕаны холуур күүс-көмө баа буолаллар. Көмө буолаллар хайын өттүтүөр баар кэмнэригэр. Оттон холобура бэйэҥ эмиэ эрдэ дьиэ кэргэҥҥин кытта инник сылдьан улааттаҕын дии. Аа, табаһыттар дьоннорум аа табаһыттар этэ. Олорго ылгын уол буолабын. Табаҕа хааллы хааламмын оннук сылдьабын. Бииргэ төрөөбүт хаскыты? Алталарбыт. Мин хаамай ылгын уолбун. Дьонум аҥар хуохтар аҕам уонна убайдарым оҕо да хаалбыт. Онон. Үтүө көскүн алгыыр Дойум дьонум туйаҕын таманна хатаран сылдьабын. Наһаа үчүгэй таҥастааххыт. Ол бу бу именно долганнар да? Аха, долган омук булла. Онон туох таҥаскытын бу бэйэҕит тиктэҕит туу элбэтэр анаан минээн бу Тиктэрэҕи тигин. Ох, бардым бэйэм тигэбин. Ээ, такие молодец. Оло маастар эбиккин дии. Эһидики үксүлэр манык иистэнэллэрэ буолуо Бары дии. иистэнэллэр. Хаддар билэр дьон Бары иистэнэллэр. көрдөхпүнэ эмиэ курдук. Бары иистэнэ. Уйгуна Уйгуна? тигэҕин да? Отары ме тигэҕин да? Яҕын сиктенгин? Көрө сылдьар буоллаа дии. Ин ыстаҕаһа буолуо диетигэр. Уйгуна үөрэҕин таһынан тугунан дьарыгыраҕыный, дьарыктанаҕыный? Олор үөрэнэн бүттүн, онтон спортка эгин? Тугунан да дьарыктаммаппын. Северный многоборьеҕа сылдьааччы. Оттон бу кэнники дьуоп буолла дьэ. Ата уол Дьулурхан. Уол буоллаҕына уохтала туохха фольклорный ансамблга сылдьар. Спортунан дьарыктана дьарыктана дылка. Ханна көрүҥҥэ? Северный многоборье. Миэстэлэһээччигин да күрэхтэһиилэргэ? Өрдө ини. Фольклорга тугун ааччыны? Үҥкүлээччибит. Үҥкүүгэ. Северный үҥкүү. Онно эмиэ тоти кыттар таҥастарын ийэлэрэ эн тигэр буоллаан дии. Оттон булка-алка хайдаҕай дьэ сыһыаҥҥыт? Буол тэҥҥэ сылдьар дуу аҕатын кытта? Та булка хааска түтүөр бэйэбин кытта илдьэ сылдьабын мээр. Балыкка эмиэ. Та каникул буоллаҕына һин биир оҕолорбун кытта бэйэбин көмө оҥоробун һин биир илдьэ сылдьабын мээр. Көмө оҥостобун. Оҕо тахылдьыбаппын ба. Оннук буолла. Ото мин туохха кытыһын былырын ди, былырын бараһдьытын диэн Былырын. Онно ти тииһэ дьыппар үөһэ Поповтар диэҥҥэ море лаптыбыт тииһэ дьыппыт. Онно буоллаҕына оҕолор тыынан устан киирэннэр бу муораҕа киирэннэр илим көрөн тахаллар этэ бээлэрэ. Наһаа үчүгэй дьэ оннугуттан маны үчүгэй Олох улахан көҥүл балык дьаллар буолла дии. улахан балыктар ылаллар. Үөрүйэхтэр да. Эбит диэн бараҕан биэрэллэр дии. Ону биһиэн уугас туна сыһа Үөрүйэх оҕону олох кыра даҕаттан итинник үөрүйэххэ үөрэтэр буоллаххыт дии. Үлэҕэ сыстаҕас буолан. Мээр бэйэҕин кытта сылдьар буолан. Мээр көмөлөһө сылдьар, көрөр, ханиир буолан. Тайым биир оннук үөрэнэн хаалаллар. Ата бу съезкэ, төрдүс съезкэ тэринэн аа кэллигит. Оннотон ханнык тэрээһиннэргэ кыттаҕытый? Биһи кочевой семьяҕа кыттабыт. Конкурска. Онно туох-туох киирэр эбити түһүмэхтэр? Онно упряжка көрөллөр, визитка, уучах баар. Уучах диэн? Олор дьоннон билбэттэрэ буолуо. Верховой. Таба үрдүнэн. Таба үрдүгэр олорон айанныгын. Айанныгын. Ону туоҕун көрөллөрө холобура? Тугун сыаналыылларый? Баран кэлэрин, баран кэлэр, түркем түргэнник баран кэлэрин. Ээ, табаны бүрүйэн баран баран кэлэҕит. Ону ыалтан хас эрэ киһи баран оннук эргийэн кэлиэхтээҕэ буолуо да? Хайдаҕай? Тахас биирдии ыалтан биирдии. Биирдии киһи. Иккилии киһи, мама уонна папа. Ээ, ийэлээх аҕала. Оччоҕуна оло табаны миинээри бэлэм олоробун. Төһө уһун дистанцияҕа бараллар эбитий омунук эргийэн кэлэллэригэр? Биир километр буолуохтаах. Ээ, уһун эбит. Ата хи күннээҕи туохуп буллаҕа дии дьигинэ дии. Үөрүйэххит буолуо. Онно бэлэмнэр наата хуох булара булу. Хуох диэххэ. Ата ону таба хайдах холобура бар хиргэммэ дигин да бу холобура ол бастыгытын көрөр табаҕыт буолар була манна. Үөрүйэх таба буоллаҕына хуох ба. Бу бастыгытын кыттаҕатта бу тэрээһиҥҥэ? Хаҥа кэлэн олоробут. Бэҕит табаларгыт буотах буллаҕа дии. Бэйэбит киэм буолта биһиэн көҥүллээбэтэхтэрэй. Ото көҥүллээбиттэрэ буолар хайдах алаарым кыты иччараахта. Көмөлүөтүнэн кэлбиттэрэ дьыбатын улуустарга эттэрэ баҕаһын кэлли. Ону көмөлүөтүнэн аҕалаллар эбит дьэ. Уонаҕас туоста табабатар быһыылаах диэбиттэр. Хата мин бастакытын иһиттим сөмөлүөккэ табатына тыыннаахтыы тиэйэн аҕалалларын. Мин эмиэ. Туотай? Эһигиттэн бу үчүгэй баай хаартыскаларгыт көстө тураллар, көҕө экраҥҥа, дьэ, олох дьиэ кэргэнинэн тутуспутунан араас тэрээһиннэргэ сылдьар эбиккитти. Эрдэ туох күрэхтэргэ кытта сылдьыбыккытый дьиэ кэргэнинэн? Мин бу күһүн Кубок Арктика кэлэн кыттыбытым. Мастерицаҕа. Там баран бастакы миэстэ буолан барбытым. Тыы, эҕэрдэлиибит. Евдокия оттон итинник дьиэ кэргэҥҥэ бииргэ төрөөбүттэриҥ эмиэ маннык иистэнэллэр. Кимтэн эйиэхэ кэлбитий бу иистэнии, ийэҕиттэн дуу, бэйэҥ олох эбэтэр баҕа өттүнэн? Бэйэм баҕараммын истэммит. Оҕор да хаттан истэнэр этин да? Э, бу балык кыһытыгар эмиэ көрөх буола турар эбит дии. Итинник кыра конкурстарга кыттабыт семьяны калларын. Чө баҕайы дии. Хаас боҕото бу олаттак. То маннык күрэхтэһии дьиэ кэргэҥҥэ тугу биэрэр быһыылааҕый? Эһиги кытта билэргит буолуо. Ота опыт игин диэххэ. Опыт астаһыыта буолар. Онно дьиэ кэргэн түмсэ түһэрэ буолуо дии. Үшү төнүктэргэ кыттар. Ол иһин кэнники бириэмэҕэ кытта сатыыбыт. Бэйэҕит дэриэбинэҕититтэн, бу нэһилиэккититтэн эһигэр ыаллар кэллигит эбэтэр атын өссө ыаллар эмиэ бааллар дуу? Кочевойга биһиги эрэ кыттабыт Анаабыр улууһуттан. А так чуумнар туохтар кэллэхтэрэ дьэ маннык табаһыттар эмиэ элбэх ыал кэлбитэ. Эрдэ билсэҕит билсэр ити ыаллар. Аха билсэбит. Сүр баай тэрээһин дии. Бастакытын кыттаҕыт? Онон та хайдах буоларын очоонон олох долгуйа кэтэһээдьэр булахытчы. Это бутун таҥаскытын бэйэм тигэбин диэтин дии бу манна дьэ суолта игин баар да мин холбура таҥаһы көрөбүн сүөбаатык хадара били өҥө дьүһүнэ дьүөрэлэнэн тигиллибит курдук уонна манна оһуолталаах да бол холобура оҕо гиэнэ ийэ киһиттэн атын буолуохтааҕыйын диэн Ох, ох быылах. Бэйэҥ манык тутан хабан көрөн бараҥҥын тигэн оһуорун ин тигэн иһэҕин да. Та кинигэлэр игин бааллар олортон иин көрөм игин оһуордарын хайаамын тигээччи. Оттон үрүҥ хайаҕа тииһэ сылдьар кэммэр наһаа үчүгэй оттон баҕар көрсүппүт буолуо оннуттан үрүҥ хайаттан муораҕа таххарбытыгар туунан айаннаан барбыппыта өрүһүнэн онно айаннаан истэхпитинэ маннык Маржалар, туохтара нерпалар сыталлар, таххам үчүгэй баай олох айылҕа туоха барыта көстүбүтэ биһиэхэ. Бизон иһин сылдьаллар, буйволлар да туохтар сылдьаллар этэ. Оннук баай дойдуга олорого пулаадьаттан булдун алтын дьэ бу Иннокентий аҕалаах Евдокия ас боҕо тастыыра буолуо. Оннотон балыгы олох ылан бараннар олох сиикэйдии оны туска батыр баттыы баттыы хеппит онтон хаамай витаминнаах астары эһиги сии олорор дьоҥҥут буллаа диэн онтон ас туһунан булт туһунан кыратык кинигэти төһө бултааччыгыный алтааччыгыный То хеп оҕустук бултуу бупа бииргэ дьиэх хаду кыһыны кыстыырга дьиэ курча балыгы иһин балыктыыбыт нуормабытын Маннык диэни истээччибит бу бэйэбит силбитин эрэ ылабыт диэн Аһанарга ин условия олохуох диэн. Эһиэ хайдаҕай? Оннук гынабыт. Халлаан хылыйар диэри кыһар ханьыыр балыкпытын ылабыт, кыһын устатайын биир балыктыыбыт. Муора таһа наһаа үчүгэй дии. Халгын боҕолоох. Мэр. Манна то куоракка хайдаҕай? Эһи кэлэҥҥит ыксыыр курдуккуттуу иһин олох астына дуоһуйа кэлэн ынньанан бараҕыт куоракка. Алгын тиийбэт диэчилэр диэн барахсар. Үөрэнэн хаалбыккыта дойдугутугар гына олох атын Иит эһийбэт диэххэ дуу. Манна диэ. Толи агайа кэминен. Дойдугун араас аныыгын ба. Тере барар курдук. Ото оҕолорго хайдаҕай? Уйгуна. Куоракка үчүгэй да? Кыратык. Кыратык үчүгэй. Дойдугун ахтаҕын да? Сайын оттон кумаар бырдах боҕото буолааччы дии. Кумаар ынырык хайын онтубут эрэйдиир дии. Ол кумаардартан куотаннар табалар ыраах бараллар да. Табаҥ эмиэ мөҥөр да мөҥөр. Бураанынан сылдьаҥҥыт сырсаҕыт. Билин оттон үксэ бураан буолла Бураан буолла. Билин үйэбит хайдан. Тиэхиньикэ өттүтүнэн. Худаарство көрөр бураны. Судаарыстыба көрөр. Бэҕэ чааһынайдаргытын эмиэ дьэ Чааһынайдарбытын эмиэ дьэбит. Чакып хайда кыанарынан диэбит курдук. Онно тиийэммин маны таба тыһыгар олордун аата гитаралаппыттара, концерт көрдөрбүтүм иһин ол кочевой тылтарга. Аха, Кеша Анаабырбыт табаһыт уолугар үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт диэн манна эҕэрдэ көтөн кэлбит Егор диэн биһиги көрөөччүбүтүттэн. Эйиэхэттэн анааннар билэр дьонуҥ ыыппыттар быһыылаах. Аха, оттон дойдугутугар төһө элбэх бу ыччат олохсуйуута хайдаҕай эһиэхэ? Иһин баар да элбэхпит диэххэ. Төһө көхтөөххүтүй, холобура, культура өттүгэр, спорт өттүгэр? Улахан баайа культурный центр баар Аха, культурный центр. Ыныр көхтөөхтөр ээ. Сплоченный оҕустар. Үрүҥ хайалар. Олору туох тэрээһиннэр буолалларый? Бу дьиэ кэргэнин сылыгар төһө элбэх тэрээһин буолан ааста? Элбэх аха. Тэрээһиннэр буолаллар. Артыыстар тиийэллэр. Артыыстар кэлэллэр. Көхтөөхтөр. Онно тати туохха Сырватскай Алексей диэн да? Сергей. Сергей. Сергей Сырватскай онно тиийэн олохсуйан олорор эбит. Кини үлэ хамнас буола дьарата. Онно ти үрүҥ хайа таһыгар маннык эмиэ нефтебаза тутуулара баар дии. Аха, баар. Ол онон кинилэр эмиэ кэлэннэр кыттыыны ылаллар да? Кэлэр оонньууллар. Аха, кэлэн кыттыыны Ыһыахтарга кэлэн оонньууллар. Ыллыыр иҥин дьоннор баар буолаллар ыллыыллар даҕаны. Араас киһи үлэлии кэлэр эбит. Диэххэ диэххэ. Ото бу маннык хоту оройуоннарга олорор ыаллар үрдээх тыйыс, ыарахан условияҕа олорор буоллаххыт дии. Онуттан хайдаҕый диэн ыйыттахпытына иһин биир билээһи үөрэммиччэ үчүгэй этэҥҥэ диэн үчүгэйдик эппиэттииллэр. Онто иһин биир маннык ыарахаттарга түбэстэххинэ холобура сүбэ-ама курдук, холобура баҕар олохсуйа барыан иһин баҕалаах дьиэ кэргэттэргэ тугу этиэтигитий? Үбэлиэтигитий? Туох диэн үбэлиэххиний да кинилэр барар киһи дойдуну сөбүлээтэҕинэ хайдах баар киһи ылыптан олорор сирдэрэ бу. Киһи барыта. Эбэтэр олох кыра эрдэхтэн инник хоту дойду условиятыгар үөскээбит эрэ киһи олоруон сөптө эһиэхэ? Уох, бааллар, кэлиилэр толорулар ээ. Элбэхтэр. Хэбилээн олохсуйан олороллор. Хэбилээн олохсуйан дойду оҥостоннор олороллор бааллар. Текеннер туох дииллэрий? Наһаа үчүгэй айылҕалаах, онно олоруохха сөп диэн да. Ата бу таба бу табаһыттар холобур диэ бу үлэҕэ төссө чэпчиирин туһугар маннык туох баҕаһыналаахыты холобур инникитин Чэпчиир диэ чэпчиир туох эмит баар буолуо эбитэ дуу Изгород тутулуннаҕына хэпчиэтэ бу дии саныыбын а так. Изгород диэн? Изгород диэн. То бүтэй. Күрүө дьиэ курдук. Аа, күрүөлээх хаалах. Айыҥҥа түтүр туспа, кыһыҥҥа түр туспа диэн ыыталаатахха, онно дьэ хэпчээн тахсыа этэ. Бэйди баран халбаттарын туһугар. Таба улаханнык үөскүө этэ дии саныыбын. Оттон олорор условияҕа холобура тугу этиэтигитий? Олорор условияҕа отто. Олорор олохпут куһаҕан уох курдук а так. Оҕо эҥин оттобоппут буойии. Так онон маҕастыбахта диэбэппин. Олор икки хоноҕут, онтон таба ханнар айаннаатаҕа эмиэ тиийэн атыыга тиийэн икки хоноҕу тиийэн көрдөрө. Хайын оннук. Хоно-хоно. Үс хоно-хоно. Үс хоно-хоно. Ото холобура табаннан дьарыктамма төрүт дьарыгынан дьарыктамма дьоннор эмиэ баалар буоллаҕа дии. Кинилэр холобура нуччалыы эттэххэ бюджетный үлэһиккэ үлэһиттэр буолаллар. Ото оннукка үлэлээбэт киһи чоона хи дойдубутугар тугунан дьарыктанар. Лора табаһыт буолбатах кини, киноскуолаҕа учуутал баспытаатал буолбатах уонна чаны кини тугунан дьарыктанар. Балыгынан иин Балыгынан дьарыктаныахтарын сөп Бултаан алтаан. Көтүөххэ Бултаан алтаан. Интернет, киэһэ телевизор көрөөччүгүт, Wi-Fi хабааччы быһылааты дии. Бадык туох генератор хоботууллар. Этэ, оннуттан киэһэ оҕолор аралдьыйалларын курдук, онно бээлэрин металлизия көрөллөрүн курдук үс-түөрт чаас холбоон лааччыгыт Аха, манна буллаана эмиэ иһитиннэрии кэлбит сеп, үтүө күнүнэн диэбиттэр. Мин бэйэм долган тылын үөрэтэбин, СОФУга үһүс курска үөрэнэбин диэбит. Ити иистэнэргэ тигэргэ туспа куруһуок дуу, саҥа саҕалааччыларга ыытар дуу диэбиттэр, эйиттэн ыйыппыттар. Миигин да. Аха. Ох. Бэм бэҕэр да? Бэм бэҕэр. Оччону оло бэйэҥ дьоҥҥор, бу дьиэ кэргэҥҥэр оҕуруонан тиһэҥҥин таҥас тигэҕин да? Аха. Билиҥҥи кэм дьоруойдарыгар эҕэрдэ өй-санаа мындыр өйдөөхтөрүгэр, туруу үлэһит дьоҥҥо, дьоҕурдаах ийэҕэ, удьуорун утумун илдьэ сылдьар аҕаҕа, оҕолорго дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт диэбиттэр. Кырдьык оттон оннук буоллаа дии, төрүт дьарыккытын ыһыктыбаккаҕыт илдьэ сылдьаргыт. Евдокияттан аныгыскы кэлэргэр манна мастер-класс оҥоруоххун сөп эбит. Дьоннор мастер-класска иитэн үөрэниэхтэрин баҕарбыттар. Сөп. Уонна Уонна конкурска бэлэмнэнии бөҕөтө бэлэмнэнниҥит. Билигин дьэ бэлэмнэнэбит. Хас күн? бэлэмнэнигити? Аҕыйах бириэмэ баарыгар билигин да тиспэтэх туохтарбыт оҥорботохпутун оҥоробут. Оннукпа. Өссө даҕаны нэдиэлэ курдук баар. Чыһылатын ханатыахха дии хас чыһылаҕа буолар этэ? 20 чыһылаҕа. Аха. Сайсаар күөлүгэр. Сайсаар күөлүгэр. Барыта таһырдьа буолар буоллаа дии. Аха. Дьоннор ута тиэннэр көрүөхтөрүн сөп. Күөх экранынан көрөөччүлэр тиэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Бу күнэ. Спиридоновтар дьиэ кэргэттэрэ хайдах курдук бэлэмнээх дьон кыттан олороллорун. Оттон атын күрэхтэһээччилэр эҥин билэҕит дуу? Эрдэттэн бу билсиһиигин буолбата. Ону күрэхтэһиигэ тиэммэн биирдэ тутатына көрсөҕүт да. Интэриэһинэй эбит дии. Оҕолор кытталлар. Кытталлар. Дьэ кинилэр эбээһинэстэрэ тугуй? Маут быраҕыыта. Эрдэттэн ото бэлэмнэннилэр дуу? Бэлэм. Аҕалара бэлэмниирэ буолуо. Эрдэ күрэхтэһэ дьыбыттара бу. Онно һин биир навыктаахтара буолуо. Хас метрэ? Уонча метрэ да? Уонча метрэ буолуо да оҕолор кеттэрэ. Кстати, туох туох топор ми быраҕаллар этэй? Оннук барды. Оннук уохта. Септон буолаары турар күрэхтэһиигэ кыттаргытыгар биһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Сүрүнэ диэн оттон бу күрэхтэһииттэн эһиги дуоһуйууну ыларгытыгар элбэх опыты уонна оттон түмсүүгэ тириэрдэр буоллаа дии маннык күрэхтэһии. Айтар даҕаны ситиһиилэнэн, кыайан-хотон дойдубутугар эргиллээрин диэн биһи баҕарабыт. Оннуттан бу күҥҥэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар ис сүрэхтэн махтанабыт. Бу курдук үтүө үгэскитин бу курдук ыһыктыбакка куруутун иннигэр дьаадьаҥҥыт кэнчээри ыччаттаргытыгар эмиэ холобур буолаҥҥыт үчүгэй баҕайы сырдыгынан сыдьаайа дьыры ыл буолун диэн баҕарабыт. Дьэ курдук ото биһиги бастакы түһүмэххэ бу табаһыттар төрдүс съезтэригэр кыттаары сылдьар Спиридоновтар дьиэ кэргэттэрин кытта билистибит. Аныскы түһүмэххэ көрсүөххэ диэри. Кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт, салгыы иккис түһүмэхпитин иннин диэки ыытабыт, эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини эһиги бу түгэҥҥэ көрө олороҕут. Ото кэнники биһиги Сахабыт сиригэр урбаанньыттар дьиэ кэргэттэрэ үгүстэр, араас бу хайысханан кинилэр үлэлииллэр, ким эрэ дьэ миэбэл оҥорор, ким эрэ дьоҥҥо атыы-кутуу даҕаны бэлэхтиир. Ол курдук биһиэхэ бүгүн сайдыылаах урбаанньыт дьиэ кэргэттэр ыалдьыттыы кэллилэр. Надежда Сидорова урбаанньыт уонна кини уола Евгений Бесчетников буолар. Надежда Евгений, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Туттан бастан туран бу эһиги урбаанньыт дьиэ кэргэттэр буолаҕыт, бу мантан саҕалыаххайыҥ. Дьэ, урбаан эйгэтигэр эһиги хаһан кэлбиккитий? Мин урбаан эйгэтигэр олох кэнники кэлбитим. Бэйэм эрдэ бюджет үлэһитэ этим. Үйэм тухары балыыһаҕа үлэлээбитим экономиһынан. Өрүү халааттаах аанньал сылдьар. 15 оҕо быраас буолбатахпын экономистаабытым. Ааһа 15 сылан балыыһаҕа үлэлээбитим куорат балыыһатыгар. Онтон 17 сыллаахха бу иккис кэргэммин көрсүбүтүм. Уонна кинини кытта бииргэ олорон 17 сыл бүтэһигэр доставка арыйбыппыт. Кэргэним тугунан этиитинэн. Тулагыга олоробут. Тулагыга былаан доставка диэн ох, туох да суох. Куораттан тиийбэт. Куораттан тиийбэт. Ону ким да аҕалбат этэ ол саҕана. Аны кэргэним тоҕо манна ким даҕаны доставка аҕалбатый, тоҕо ким да оҥорботуй диэн Кини бэйэтэ эрдэ били туох эми предприниматель игин буолан сыһыаннаах эбит. Ол иһин үлэлии сылдьыбыт эбит урут эмиэ. Суши пицца кэлбэт. Суши пицца кэлбэт. Туох да сол аһа куоракка эрэ киирэн сиибин диэн курдук. Ол иһин оннук доставка кыра доставка арыйдыбыт. Уонна ситиһиилээхтик онно биир сыл үлэлээтибит. Дьон хас сөбүлээтэ, сэргээтэ аҕай. Олохтоохтор үөрэ-көтө наһаа заказтыыллар этэ. Онтон мин о ээ ол кэргэммиттэн ыарахан буолбутум ол иһин куоракка киирэр үлэбитин куоракка көһөрөрбүтүн сананныбыт. Бастаан очону Тулагыга эрэ Тулагыга эрэ анаан арыйбыппыт кыра доставканы. Боруобалаан көрдөхпүт. Боруобалаабыппыт Кэргэним бэйэтэ били пиццаны үчүгэйдик астыыр буолан дьон биһирэбилин билин наһаалбыта. Кэргэниҥ ким диэний? Онно идэтинэн кини кими? Кэргэним Сидоров Петр Петрович, аха, куорат төрөөбүт куорат киһитэ. Мин бэйэм Ньурбаттан төрүттээхпин. Отон ким Петр Петрович идэтинэн тугунан дьарыгырарый? Ото урбаанньыт оннуттан ол Бэйэтэ үөрэҕэ эмиэ урбаанньыт үөрэхтээх. Новосибирскайда предприниматель торговай тугу бүтэрбит институту. Оттон кини ол эйгэҕэ үлэлии сылдьыбыт, эн буоллаҕына суоттуур, учуоттуур олох тэҥҥэ хамаанда буолу түстэххит. Оттон мин олох сразу кэргэммин поддержкалаатым. Эн ааҕааччыннан. Да, то мин бухгалтер курдукпун. Бастаан хантан ол бухгалтердыыбын даҕаны кып-кырачаан уонна мин доставка мин барабыт, кини астыыр. Оннук хаҕылаабыппыт вообще. Наоборот курдук дии мин көрдөхпүнэ холобур доставка эр киһи барыан сөп Биһи халаана. Ото кини үөрүйэх буолла дии. Кинасчыт буолла. Повар эбит чиччо. Бэйэтэ маннык айылҕаттан оннук талааннаах эбит. Наһаа үчүгэй. Оччоҕуна олох дьиэҕэ абыранарыҥ буолуо дии. Повар Да, хин абыранар этимии. Кэнники улаханнык астаабат сөп буолбут. Баҕар ол эн дьиэҕэр кинитээҕэр үчүгэйдик минньигэстик астыырым буолуо. Кини бырааһынньык астарын маас кини астыыр. Улахан элбэх киһи аһылыгын кини астыыр. Онтон кэҥэтиннигит, Дьокуускай куоракка киирдигит? Дьокуускай куоракка киирдибит, онно сыах арыйбыппыт уонна эмиэ доставкабытын онно салгахпытын баҕарбыппыт. Но онно куорат конкуренциятын улахан буолан, онно кыамматыбыт. Дьэ онно улахан биһиги туохха минуска бардыбыт. Туате били аллара түстүбүт. Олох минуска бардыбыт, улахан, но ханаабытын түһэрбэппит. Мин кэргэммин олох туох да диэн кыыһырбаппын, ыстаабаппын, химдер көмөлөһөбүн до конца олох ыарахан сылдьаммын үсэ кинини кытта үлэлэстим, ону үлэлэһэбин. Били тоождахана кый оҕотох успейдан наада. Ото бу уолгут урбаан эйгэтигэр дьэ хайдах сыһынна? Оны кини тугунан дьарыктанар? Это бэйэтиттэн ыйытыахха дии. Атын мин ол кэмҥэ оскуола оҕото этим. Мин билигин устудьуоммун, магистратура иккис курспун. Ол Ханнык идэҕэ үөрэнэҕини билигин? ФИ, ХИФУ. Ону били ол кэмҥэ оскуола оҕото этим, онно кыртыкта көмө этим, кыртыкта астыыр этим, Көрө сылдьан көрө сылдьар этим, ону атак уруһуйдуубун. Ону биэхэ логотип надо буолбута, фирменный стиль, ол иһин кырата ити программаны көрөммүн үөрэнэммин көмөлөһөөччүм уонна уруһуйдаабытым барытын ити логотип, уонна этикеткаларын ол саҕана. Ону 2 хүрбэккис хүрбэһүс сылга хүрбэккис күһүн уже маннык идея кэлбитэ хайдах маннык хайдах маннык дьиэ кэргэн бизнеска киирэххэ сөбүй диэн ону туох идея кэлбитэ ол саҕана Дьокуускайга маннык кыракый минньигэс десерт суох этэ бента торт диэн понятие суох этэ улахан эрэ тортар бааллар улахан эрэ тортар бааллар уонна маннык көннөрү маһыыннарга инһуох бу маннык кырачаан тортар диэн өссө тоҥ десерт буолан быдан өр хранится. Ону оннук диэн токуйдаабыппыт, ону саҕалаабытым. Ол, ол, ол сылга күһүн. Ону ол кэмҥэ биир эрэ көрүҥ баар этэ, маннык шоколадно-сливочный диэн десерт. Онтон уже көрүҥнэрэ маннык кэҥээбитэ. Уже үс вид баар буолбута, ону билигин уже алта баар. Ото ти эни диэн толкуйдаабыппыт диэтиҥ дии, шөбайтык ону бэйэҥ олох тутан хабан астаан бэйэҥ оҥороҕун. Эбэтэр үлэһиттэрдэ. Школа кэмиттэн уже бэйэм астыыр этим. Дьиэбэр, көннөрү интернекка үөрэнэн, иҥин ону төрөппүттэрим эми оннук ас астыыллар буоланы урбаанньык буоланнар токуйдаабытым. Тон мин эмиэ кыттыһыахпын эптим, мин ол иһин бэйэм диэннэн киирбитим, ону дьэ билигин Үчүгэйдик үлэлии сылдьабын эмиэ. Эрээри устудьуоммун, ону иһин биир итинник. Атын бэйэн эмиэ астыгын, холобур, үөрэнэҕин. Оннотон модель эбиккин дии? Оттон аһаа моделлыыбын. Уһуйкан уһуллабын. Передачаҕын эмиэ ыҥырааччылар. Ханна эрэ көрбүт курдукпут дии. Ол иһин. Үс тылы. Ото холобура ти урбаан эйгэтигэр ылла даҕаны киһи саҕалаабат былаан. Итини бартын суоттаан, төһө барарын, төһө бу мин холобура нучалы так плюска тахсарбын, төһө миэхэ выгоднайын дии, холобура хырарбын эми ааҕыахпын наада була дии. Ону эйиэхэ хайда бэриллэр ити? Бастаан. Бастаан үөрэҕим суох этэ. В этой сфере ону мин специально эти ФИ-га киирбитим, эти үөрэнээри. Гынан баран иһин биир маннык саҕалаатаххына тон маннык хас хардыы маннык иһин биир үөрэтэн иһэҕин бу маннык ошибки аха уонна эбии курстарга аҕам иһин көмөлөһөр иһин курдук ол иһин эбии курстарга фохжоппун эрээри оттон барытын практики бу Бартан хабан тутан хабан иин диэн Өссө да хайдык эле диэн хайдары эрэл бар диэн. Биир куруук үөрэнэбин курдук. Ото ти. Жар птица диэн кимиэнэ иһинэ? Пицца не. Пицца. Пицца. Жар пицца. Жар пицца диэн. Эти буллаҕына тоҥоруллубут пиццаны били киллэрдим, хылыттым даҕаны сиир гына ди. Месячүү даҕаны. Итини кимнээх эһи бэйэҕит толкуйдаабыккыт? Ага, ити доставкабытыгар били умайдыбыт, сатамматыбыт. Улиһин ити кэргэним толкуйдаабыта. Доставка все-таки бу Дьокуускай рынога туолбут эбит. Туох араатыны токуйдуохха наада диэн. Уонна ити уруттаҕына били баар былааччык ити кэлии пиццалар тоҥмут. Аха ону ким да ылбат, мин ыллахха минньигэһэ суох, сиикэйиҥ буолар дии. Ону маннык диэн санаабыт. Оттон биһиги тоҕо бу манна тоҥ пиццаны оҥорбоппутуй минньигэс гынан. Тоҕо эбэһэт тоҥ пицца минньигэһэ оһох буолуохтааҕый диэн токкуйунан дьэ салайтаран бэйэтэ ону оҥорон хаҕалаабыта. Аха ону икки оҥорон мин туохтуубун боруобалыыбын куһаҕан диибин манта хайдаҕары диибин дьону оннук иһин өр соҕус оннук оҥорон итин оҥорбуппут. Онтон рынокка таһаарарбытыгар спрос суох, спрос нулевой. Ону барытын дьэ дьоҥҥо рекламалаан бу тоҥ пиццаны ириэрдэххинэ хиппилин буспут курдук буолар диэн эмиэ кэпсээн. Үчүгэй баҕайы кырдьык аха. Оҕолорбут эмиэ сөбүлээн сииллэр. Оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Оччону бүгүн күн бүгүн туунан дьарыктанаҕыт? Күн бүгүн билигин сыахпытын улаатыннарбыппыт. Туохха Дзержинского Инкотрейд зданиетыгар арендалаабыппыт. Онно улахан 600 квадраттаах цех бар. Уонна өссө ону кытта кафелаах отдельно. Үлэһит тоҕолооххут? 200 квадрат. Үлэһит тоҕолордооххут? Үлэһит бааллар, аха, үлэһиттэр бааллар. Ааспыт күһүн көспүппүт, онно уже ол кэмҥэ ребрендинг киин буолбута, билигин жар пицца суох. Билигин Я это Якутия, ол иһигэр хас да направлениялаах. Я пицца диэн баар, я десерт, я обед диэн, я салат диэн араас баар. Ото тинник аат уларытыыта маннык ити хайысханы уларытыыга игин үксүн ким дьарыктанарый Евгения да? Отун мин ити Мозговой штурм дири. Кыттыһабын боһим бир улартыйым боллаана, отун мин в основном руйдуун. Ити логотип мин бартын мин айдаһым. Фирменный стиль, брендбук дииллэр да бартын. Угуйук хайдах көстөрүн диэн мин уже оны эппиэтинэстээхпин. Ото бу оҕолору холобура маннык урбаан эйгэтигэр сыһыарыы дии иһин биир билин оттон ситиһинэн ааҕар балахытси оҕоҕун маннык эһини кытта тэбис-тэҥҥэ олох улахан киһи курдук бэйэтэ хаччы өлөрөр. Итиннэ холобура эһиги бэйэҕит ситиһигит туохха быһылааҕый дии саныгыт. Оҕону тэҥҥэ илдьэ сылдьан үөрэтиэххэ наада дуу эбэтэр биллэн туран ото төрөппүт бэйэтин бу тугунан үлэтинэн холобурунан көрдөрөр буоллаа дии оҕоҕо. Холобурунан көрдөрөҕүн, үөрэтии такайыы эбэһээт наада, салайан биэрэҕин, дьэ уонна оттон материальнай өттүнэн эбэһээт көмө. Оҕо иһин биир хаччыта суох, саҕалыырыгар. Уонна реклама өттүн эмиэ бартын биһиги уйунабыт. Жар пиццу уйуммута, ол аҕана билигин бэйэтин бэйэтэ уйунар. Стаканчик. Уонна оттон үп өттүнэн, уонна морально иһин биир эбэһээт поддержка надо. Эти оҕо наһаа сайдар, ответственность били эппиэтинэһи бэйэтигэр ыла үөрэнэр. Холобур, Женя эти стаканчиктара туох баар били продукциятын били аһылыгын иин заказ бэйэтэ заказтыыр этэ. Төһө хаалбытын, төһө на өссө вперед төһө кэлиэхтээҕин, иин барытын ону суоттаан-суоттаан эрдэттэн барытын былааннаан. Ити это улахан үөрэх. Улахан үөрэх ааспыта. Минньигэс буоларыгар бэйэн хайдах астыгын? Эне туора секреттердаах туу туохара туохара маннык. Бастаан тутатына иһин бир табыллыбатаҕа буолуо дии. Ийэҕэр боруобалаппытыҥ дуо? Атын, конечно. Боруобалыыбыт бары. Бары боруобалыыллар, табаарыстарым мин бары кыттыһаллар. Но ин ыарахан этэ. Оттон мин бэйэбэр маннык фирменный рецепт баар буоллаа диим. Маннык күн аайы ас астыыбын. Эрээри маннык минньигэстэргэ иһин биир фирменный рецепты бар. Ону туттаһым бу уже только маннык масштабдара масштабы улааталлар буоллаа. Самый сөбүлүүр тордун ханныгы эйиэхэ? Минньигэс. Самый сөбүлүүр это, конечно же, бисквитный. Шоколадный эрэ буолар бу. Маннык классический, маннык медовайдар диэн сөбүлүүбүн эрээри наһаа заезженный диэн. Ол иһин Отто дьон ылыыта хайдаҕый? Ордук медовай ылаллар дуу, бисквитный ылаллар дуу? Ото миэнэ ити бу минньигэстерин барыта бисквитнайдар ол иһин. Гынан тоҕо диэтэххэ маннык тоҥ буолан түргэнник ирэр. Оны маннык баһан ыллаххына ман хыппымнаҕас буолар. Боробулах маҕан. Оннук барта бисквит. Алта көрүҥ бар, ону хотору ити тоҥ минньигэстэр буо билигин туох тахсыахтаах сладкий дуэт диэн уже тоҥ буолбатах туох диэх хобүй запаянный маннык упаковкалаах күнүн маннык хранениялаах ону маннык свежий тоҥ буолбатах минньигэс ону маннык дьэдьэннээх ону сугуннаах буолар сладкий дуэт сахам сирэ лимит ханна тыланаллар идэтин хадарын тирэгээтиме маҕаһыыннарга бэйэн тарҕатаҕын дуу уонна ханна тыланалларый В основном биһиэхэ ким баар отдел продаж диэн, уонна торговый представитель. Оны кинилэри кытта кэпсэтэҕин бу иһин биир маннык уже хаҥа продукция тахсар, ол иһин маннык тарҕатын маҕаһыыннарга, ону сорох маҕаһыыннар биһитини уже маннык интириэһиргээн ылаллар бу. Биир реклама диэн барар бу. Оннук ылаллар. Элбэх маҕаһыыҥҥа баар да чабанна куорат иһэр. Элбэх аха куорат. Уонна өссө улуустарга эмиэ атылыыбыт. Уонча тахха улуустарга эмиэ барбыт уже. Төһө төһө өр сылдьарый холобура стаканчик маннык ити десерт оҥордун онно төһө өр сылдьар икини? Оҥордоххуна биһиэхэ тоҕуһуон күн курдук Хыдьыан хөп. Хыдьыан хөп. Буортуйун буолбат олох. Буортуйун буолбат тоҕо диэтэххэ эксперименнаабыппыт. Ылаҥаарыйын буолан сиэппит үчүгэй. Туоли специально маны тоҕуһуон күн диэн туруорбуппут. Биир квартал. Биир квартал ирдэҕинэ хэттэ күн. Ото бастаан сахаларгар холобура толлуу ин баар этэ ду? Эбэтэр олох көрдөөн-көрдөөн бу миэнэ диэҥин талан ылбытыҥ ду? Туох диэххэ отон сразу. Сразу, да? Сразу. Хаалаабытым отон наһаа ыарахан да этэ вообще. Холобура итинник хаҕалааччыларга эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Киһи холоро толлор дьаһатаны, дохуох туоны билигин биир үксүн киһи оҥороору гыммыт дьыалата барыта баар курдук ти. Итинник киин санааҕа холобура эн тугу этиэҥ этэй хаҥа хаҕалааччыларга? Оттон баһаалыста куттаныман эрэ диэхпин баарым тоҕо диэтэххэ иһин биир отон баар буолар итинник маннык куттанарын иһин биирдэ биир күн наһан ыртык ытаабытым өссө туох таатаммат диэн оттон только маннык бээҕэр итэҕэйиэхтээххин эрэ бу мин продукциям мин табаарыстарым мин бары поддержкалыахтара ин диэн төрөппүттэрим мин бааллар диэн оттон Хин биир маннык туох диэххэ маннык интернеккэ барыта баар. Ону ааҕан, үөрэтэн диэн информация маннык аһаҕас билигин унаачы. Онтон ылтаан наһаа куттаммаккын, уже бартын билэр курдуккун. Билигин өссө искусственный интеллект баар буолан баар буолан наһаа көмө буолар билигин. Ону куттаныман эрэ диэххин баар. Куттаммакка аҕалыахха эрэ наада. Аҕалыахха эрэ наада. Хаамай ол бастакы этап алыахха эрэ наада бүттэ онтон барыта барыта бириэмэ көрдөрүө. Онтон эһи дьиэ кэргэн бу государствоттан бу холобур урбаанньыттарга өйөбүл өйөбүл боҕото баар буоллаҕа дии. Итиннине туһана сылдьыбыккыт дуо? Хомойуох иһин олох биир даҕаны итинник грант оннук маннык тугу туһамматыбыт. Олох бэйэбит Олох кыахтаах урбаанньыттар эбиккит. Оһуох дэ олох күүстээх санаабытынан курдук кредит ылан игин барытын онно хаалаабыппыт. Онтугаатын санаа. Бэҕэ толох онно ханаҕа тиийбэтэ дуу бэтэр туох эрэ мэһэйдэр бааллар этэ дуу. Ото ити хаамай ыарахан 18 19 сыллаахха ити тоҥоруллубут пиццабытын айбыппытыгар онтукабытын дьоҥҥо спрос оҥорорбут саамай ыарахан. Онно олох улахан минуска баран бараммыт тахсыбыппыт. Хата дьэ. Минус миллион баран бараммыт. Ааһа улахан рекламаннан тугунан чэ хайда эрэ дьон сөбүлээбитэ. Дьон биһирэбилинэн улахан бile оборот. Ото эмиэ бириэмэ наада буолуо. Бириэмэ наада. Дьон үөрэнэригэр. Урбаанньыттар оттон бир рискуйду бахадын Эбэһээт, рискуйду онно Саамай ыарахана диэн биһиги почти аккаастаммыппыт биир күн. Хатаммата. Бу биһиэнэ буотаҕа бит. Бу биһиэнэ буотаҕа бит, хоттордубут диэн. Туох баар ол куоракка киирбит сыахпытын саппыппыт, арендабытын игин ол за это барытын хаалларбыппыт оборудованиебыт. Чотон кэлэн бүгүн биһиэхэ ыалдьытаабыкытыгар махтанабыт. Бу курдук оттон үлэҕэ төссө даҕаны таһаарылаах буоллун, туохтан да чаҕыйбакка иннитиэки баран иһин диэммит биһи баҕа санаабытын этэ хаалыа этибит. Надеждаҕа уонна Евгенийгэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оттон биһиги күндү көрөөччүлэр мантан салгыы өссө интэриэһинэй ыалдьыттарбытын көрсүөхпүт, ыаллары көрсүөхпүт. Онтон аҕыйах кылгас угуйу кэнниттэн хайатар даҕаны көрсүөхпүт. Ыраах барыман, чэйгитин куттан кэлин, түргэн алыстык көрсүөхпүт билигин. Кылгас угуйу кэнтэн эһиги эйгэ дьиэ кэргэн аллаах биэриини көрө олороҕут. Биһиги ыытааччылар Мария уонна Ариан Свинобоевтар буолабыт. Дьэ, оттон салҕыы үһүс түһүмэхпитигэр кыһыл көмүс сыбаайба дьоллоох олох кэрэһитэ доҕоттор. Дьэ бу кыһыл көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээбит ааспыт сылга дии 2024 сыл бүтүүтэ бэлиэтээбит ыаллар кэллилэр Сафронеевтар диэн буолаллар Елизавета Константиновна уонна Николай Петрович. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. То бастан туран эҕэрдэлиибит кыһыл көмүс сыбаайбаҕытынан. Ааспыт сылга ханнык ыйга бэлиэтээтигитий? Тон биһиги туох сэттинньи 19-угар ыал буолбуппут. Уонна оҕолорбут бары кэлэннэр билэппиккэ тэрийэннэр ахсынньы ортотугар этэ дии. Бұл туохпутун оҥорбуппут. Оннуттан Лиза туохтара, бодуруулара, табаарыстара, табаарыстарбыт кэлэннэр силлэн барбыттара. Инньэ оҕолорбут мантан бараннар бээлэри тэрийбиттэрэ. Бэйэҕит хантан төрүттээххитий? Мин оттон 1952 сыллаахха Тыайа Үүнэр диэн учаастагар онно төрөөбүтүм. Кэбээйи улууһа. Кэбээйи улууһа. Сөп уонна буоллаҕына оннуттан олорбутум, ол олороммун 9 сааспар ийэм өлтүн кэннэ миигиттэн 13 сыл аҕа эдьиийбэр манна фельдшерскэй үөрэҕи саҥа бүтэрбит кыыска эдьиийбинээн үс сыл аҕа кыыстыын иитиллэ барбыппыт. Инньэ гынан детдомҥа биэрбэххэ эдьиийбит икки оҕону бэйэтэ ылан бу эдэр кыысчаан икки оҕолоох курдук буолбута уонна кэргэн тахсыбыта. Ол тахсан Кэбээкэп Петр Иванович диэн туох бэйэтэ ол бириэмэ трактористыыр киһи этэ. Кэнники үйэтин тухары тыа хаһаайыстыба үлэлэ биригэдьиирдээн, управляющайдаан үлэлээбитэ. Онтон эдьиийим үйэтин тухары олох сааһырыар дылы медицинэҕэ үлэлээбитэ. Инньэ гынан буоллаҕына бу пенсияҕа олорор киһиэхэ аттынааҕы ыаллара бары укуол ыллара, то эбээлэрин көрдөрө кэлэр этилэр. Оннук Онтон бэйэм кылгастык связка үлэлээбитим. 16 ааспыттан. Онно ити Кэбээйи улууһугар аан маҥнайгы атыыс диэн ити телефоннай аппаратуохтар станциялар киириилэригэр онно үлэлээн киирэн барбытым. Онтон ол үлэлиһиллээммин армияҕа бараммын икки сыл Бурятия столицатыгар службалаан кэлтим. Ол кэнниттэн уже Кэлэн бараммын эмиэ ол тэрилтэбэр үлэлии сылдьыбытым. Ол үлэлии сырыттахпына арай эмискэ баҕайы ол бириэмэҕэ дириэктэр диэн аатырбат этэ, начальник диэн буолар этэ, улуус сибээһин начальнига. Ыҥыран ылан баран, чэ бу эн арыы уопуттаах киһигин, онон Сиэгэн Күөлгэ саҥа станцияны туталлар, онно линиэй линиятын тардарга үлэлии бар диэн буолбута. Ону мен холустой уол буоллаам диэн. Эбилэппиккэ ыллы ханна да ыыттыннар. Эбилэсти. Сөбүлэһэн буоллаа. Инньэ гынаммын туохха 2002 армияттан кэлэн 2003-кэ Сиэгэн Күөлгэ ол саҥа станция киллэриитигэр онно үлэлии барбытым. 2003-кэ да? 1973 сылга барбытым. 73 сыллаах. 2003 диэн соһуйдум. 73 сыллаах. Ол тиийэн бараммын дьоттон онно Оттон урукку эдэр ыччаттар биһиги үлэ диэн бараммыт билэппиккэ үөрэ-көтө үлэлиир этибит. Ханнык да үлэҕэ гытынна. Ол ламмы субботникка иһиллэр этибит, араас субботниктарга тыа хаһаайыстыбатын хабааннаах субботниктарга. Үлэттэн толлубаккыт. Онно ол онуска үөрэнэһилэрин күнкулга кэлбиттэрэ быһыылаах. Лиза Ангарта. Нара дьэ биир аннаха мээнэ сүүрбүт көппүт олох оонньообут күлбүт үөрбүт Аай кыычааны көрбүтүм. Ону туохта диэн хайаам мук мин улахан киһи буоллаам диye. Туох мээнэ маннык көрөн бараммын хаалбыта. Онтон оттон. Сыл буолан баран уже киһим баран үөрэҕин тутта, үөрэххэ маннык туттарса кэлэ иһиллэн иҥиннээн баран ыныртах тиийэн десакка үлэлии иһиллибитэ. Ити буоллаҕына уже туохха 74 сыллаахха дии. 74 сыллаахха дьэ онно ол кыыспын дьэ таба көрбүтүм. Дьэрэ? Дьэ онтон дальше оттон кини кэпсээтин. Исторатын истэн иһэххин Елизавета Константиновна, баһаалыста. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний уонна биһиги Петровичтыын хайда билсибиккитий? Мин Кэбээйи улууһун хоту өттүгэр таас дьааҥылар анныларыгар Сэбээн Күөлгэ төрөөбүтүм. Онно ийэлээх аҕам ыал буолан икки оҕону төрөтөн олорон кэмнэригэр онно төрөөн 55 сыллаахха 95 сыллаахха төрөөн баран биэс саастаахпар Сиэгэн Күөлгэ көһөн кэлбиппит. Кэбээйи улууһун нэһилиэгэр туох пик восьмичекистов диэн очуос хайылаах олох аһаа соҕурууҥу курдук кэрэ да кэрэ айылҕалаах сиргэ онно сүүрэн-көтөн улааппытым. Таратан салгыы Николай Петровиһы хаһан хайдах көрүстүт? Биһиги буоллаҕына билсиһибит диэн ол кэлэн Тумара детсадка баспытаатынан иитээччинэн үлэлии сылдьан туох ыччат уонна комсомол ити этэрин курдук субботниктарга фермаҕа үлэлиир этибит ферма дьону үлэһиттэри солбуйан дояркалаан уонна сыбаҕын сыбаан иин үлэлэргэ үлэлии сылдьарын уонна тыа хаһаайыстыбатын күнэ бу буолуохтаах диэн комсомол секретарэ Изабелла Николаевна Неустроева диэн биһиги председатель Председателбит. Аха, кини тэрийэн аха уонна кулууп сэбиэдиссэйэ буолан хомсомоллору ыҥыран ыччат кэнсиэрин тэрийбитэ. Онно тэрийэн арай мин миэхэ эттэ бу биһиги ол тыа хаһаайыстыбатын күнүгэр анаан сүүйүтэ Ньургун Боотуртан быһа тардыы көрдөрөөрү сылдьабыт, онно кэлэҥҥин дьэ киэһэ кэлээр репетицияҕа диэтэ. Онно буоллаҕына ол арай тиийбитим ээ этэр эн кыстаах уол буолаҕыт уонна эн кыыс буолаҕын онто кыргыттар абааһыгын булуохтара онтон Ньургун Боотур киирэн ол абааһылар үйтэлээн эйигин босхолуур диэн баһаарбыта. Ону этэбин ото уол кимий диибин. Чэбээх киэһэ кэлэн көрөр. Онно дьэ арай кулупка кыра ол биһиги тыа сиригэр кыра кулуппутугар тиийдим онно арай туох оранжевай нейлоновай рубашкалаах бүрүкэтэ олох клеш курдук Ачыҥкатын саҕа уонна олох сып-сырдык нучча курдук нучча курдук көрдүн моднай ону дэлби соһуйдум инники көрбөтөҕүм оннук уол баарын истибитим эрэ Онтон ону ол үҥкүүгэ дьэ үҥкүүлэһэр буолан, дьэ арай ол Изабелла Николаевна айымньылаах баҕайы бэлиэтээн эттэхпинэ бу НВК-ҕа үлэлиир Анна Кириллина ийэтэ. Аха, Изабелла Николаевна биһиги улахан махталлаахпыт. Биһигини ол көрүһүннэрэн үҥкүү туруоран, ол үҥкүүбүт ис хоһооно Мин билигин саныахпар кулууп араас туох эппиэк суох буоллаҕа дии. Ону буллаҕына холобур хабыс хараҥаҕа эн уот аттыгар маны уот оттоҥҥун умса түһэҥҥин олороҕун. Мунан хаалбыккын ону Дьүһүйүү бөҕө. Аха, дьүһүйүү. Онно кыргыттар, дьэ абааһы кыргыттар кыл тимир кыаһаннаах киирэннэр ыстаҥалаан эйигин саба түһэ сатыыллар, онно куттанаҕын диир. Онтон буоллаҕына арай э, Ньурба Ньургун Боотур киирэн, үҥүүлээх киирэн ол абааһылары үүттэлиир. Онно дьэ бу халлааммыт сырдаан кэлэр диэн дьаарыйбатын кэпсээтэ. Онтон буоллаҕына ол үҥкүүбүтүгэр кулун ол ким Ньукул Колям киирэн ол абааһы кыргыттарын үттэлээбитин Николай киирэн ол үттэлээбитин кэннэ туохпут сырдаан барда а так били туоҕу этиҥ этэрин илииһи тимир илииһи хамсатан тыаһатын лүһүгүрэтэн уонна уоппутугар балаана кыһыл таҥаһы панаарынан туохтаан эппиэк бөҕө оҥорбуттара. Это ол ити үҥкүү, ити туруоруу эһигини отто бииргэ холбообут эбит дии чоҕуна. Аха, ол Ол курдук буолан кэнниттэн уруу буолар кулун куллуруһаһаан атах тэпсэн билсэн Ити интен ылата бииргэ тэҥҥэ олох билсиһэн, ыга сибээстэһэн киирэн бардахпыт Онтон ыла буолуо. оттон биэһэн сыл эн мин дэсиһэн бииргэ отон олорон кэллэхпит. Хас оҕолооххутуй? Биһиги оттон биэс оҕолоохпут. Биэс оҕолоохпут улахаммыт уол уонна түөрт кыыс. Мин оттон үөрэрим диэн бары оҕолорбут бээлэрин үөрэхтэнэннэр, бээлэрин суолларын, истэрин булунан, ыал буолан олороллор. Сүрбэччэ сиэн бэлэхтээбиттэрэ. Онон олох Дьоллоох дьоннор. ыал ыал курдук уһаан-тэнийэн олоробут буоллахпыт. Онон саамай туохтуурум диэн бу кыргыттарым ийэлэрин батаннар бары ити иис өттүгэр барытын оҥороллор. Саха Республикатын народнай маастара буола була биһи Елизавета Константиновна вот. Уонна Саха сирин культуратын туйгуна. Наһаа үчүгэй дии бу. Дьэ, хас сааскыттан бу иискэ сыстаҥҥын? Эйиэхэ удьуордаан кэлбит буолууду бу? Холобура, мин биэс саастаахпар эһэ хайаҕа Саккырыыр улууһугар таайым илдьэ сылдьыбыта, онно эбээбэр тиийэммин көрбүтүм аан маҥнай куобах тириитин сирийэн сылаас сымнаҕас суорҕан тигэн миэхэ бу курдук иистэнэр баайыта диэн көрдөрбүтүн. Онтон ийэм мин улаатыахпар дылы бэйэтэ иистэнньэҥ дьоҥҥо сэргэҕэ таҥас бөҕөтүн тигэн, булчуттарга, табаһыттарга ыт тириитинэн, бөрө тириитинэн таҥас тигэр этэ уонна унтуулары кэриҥ ардыга тигэн оһуордаан анньарын. Онно мин түүннэри олорсон кини үлэтигэр доҕор буоламмын иҥи сабын хатыһан Ити хас сааскыттан итини киниэхэ эн сыстаҕас этигини ийэҕэр? Хэттэ иҥи сааспыттан кинини кытта олорсон уонна харахпар истэнэрэ көстөн аастаҕа дии. Уонна кини мин оҕо сылдьан таҥаһы быһарбын иҥин олох мөхпөт эбит. Банаатахпына тэйбэтэх. Онон инньэ гынан Боппотох иҥин диалог. Инньэ гынан таҥаһы даҕаны бу бортулаан-бортулаан диэбиккэ дылы балтыбын араас муотнай оччолорго бэйэм ханаабар муотнай оҥорон киэргэтэн симээн онну-манна ыытарбын олох наһаа миигин эрэйдиир этиҥ дии хаартыскаҕа түһэрэ-түһэрэбин ол арааһа бу айар куттаах үлэҕэ сыстарбынан оттон эрдэттэн биллибитэ буолуо. Бииргэ төрөөбүт хаскытый? Мин бииргэ төрөөбүттэрим төрдүөбүт, икки убайдаах этим уонна балтым баар. Балтыҥ отто иистэнэр ду? Балтым ас өттүнэн. Ээ, ас өттүнэн. Ас асчыт. Үөрэхтээх буолан туохха Нерюнгригэ ити чох хостуур промышленность аһын-үөлүн дьаһайсыыга онно үлэлээн кэлбитэ. Ата бу оччоҕуна кэтэн олорор таҥастаргытын бэйэҕит тикпиккитэ, эн тикпитин буолуо. Елизавета. А мин тигэн ити бастаан кэпсээтэххэ оттон ол ииһи Ииһи көрөн улааппытым. Онтон бэйэм түөрт кыыстанабын. Уол таҥаһын оттон син буларбыт быһыылаах кыргыттары ол симээрибин дьэ иистэнэн саҕалаатам дисиитэ сатыын таҥастан диэн. Аха, онтон кэрэ эйгэ кыһата диэн биһиэхэ үлэлиир 19 сылтан 1999 сылтан Харлампьев Дмитрий Григорьевич диэн кэлэн Телерес ансамбль салайбыта. Онно көстүүмнэри тигэргэ миигин түөлбэ начальник үлэлии сылдьаммын түөлбэ кэнсиэрин дьаһайарбар оҕолорго көстүүм үҥкүүгэ көстүүм тикпиппин көрөн биһиэхэ наадалаах киһи сылдьар эбиккин диэн ыҥырбытыгар онно киирэммин 89 сылтан бу пенсияҕа тахсыахпар дылы көстүүмүнэн үлэлээбитим. Элээрис ансамбльбыт биһиэнэ бу народнай ансамбль буолбута, араас дойдуларынан, тас дойдуларынан ситиһиилээхтик кыттан, кинилэр лауреат, дипломат буолан, бу Дмитрий Григорьевич уонна Александра Николаевна Харлампьевтар биир туохтар миэхэ наар махтаналлар бу билэбит биоһун бырыһыана эн үлэҕиттэн турар диэннэр онон мин холобура бэйэм аха кинилэри кытта тэбис тэҥҥэ айа тута сылдьыбыт кэммин олус махтана саныыбын оҕолору көрсөн Манна уоллара кэлэн ыалдьыттаабыта дии Дьулустаан Харлампьев кэргэнинээн. Холобура тоҕуһун икки ыллаахха «Мир дому твоему» диэн фестивальга, российский фестивальга баран Телярс ансамбль кыттыбыта. Онно баран иһэммит Нерюнгригэ ыһыах арыйан турардаахпыт Телярс ансамбль. Онно Расторгуевтар Ойун синтез диэн студия этилэр. Оччолорго кинилэр кытта тэбис-тэҥҥэ ол арыйыыны оҥорбуппут. Манна Марфа Олесова эппитэ бу сидэс сатыын курдук боростуой таҥастартан үчүгэй көстүүмнэри тигэрибиккин биһиэхэ тигиэҥ дуо диэн. Ону мин оччотооҕу эдэр санаабар хайдар бачча улахан артыыстар мин таҥнарым да диэн хайдар китэмээйдэнэммин оннук ол онно хаалбыта. Онно ол Мир дома твоему фестивальга барбыппытыгар онно оҕолорбут сюжетнай үҥкүүнү сир симэҕэ туруоран лауреат буолан кэлбиппит. Потом дьэ Николай Петрович бу Елизавета Константиновна иистэнэригэр олох күнү күннээн долорун хэбэ буолуо дии. Эн Эн манна өйөбүлүҥ өйдөбүлүҥ элбэҕэ буолуо. Оо, мин итиннэ өссө култуура өттүгэр киирдэххэ, бу бэйэтин дьиэ кэргэнинэн кэргэнигэр ити отүөт оҕотугар уонна мин бырааттарым, бииргэ төрөөбүт быраатым уолаттарын мунньан дьиэ кэргэн ансамбль тэриммиппит. Ол тэриниитэ Ботуоҕун үҥкүүтүн бэйэтэ туруоран, таҥаһын-сабын бэйэтэ бэлэмнээн, манна дьиэ кэргэн бастакы ансамблыгар онно кэлэммит. Ансамбллар фестивалларыгар. Фестивалларыгар. Елизавета Константиновна олох дэгиттэр талааннаах эбит диэччи ону үҥкүү даҕаны туруоруон сөп. Үҥкүүт. Олох. Ол иһин буолла үҥкүүнү даже музыкальныйга үлэлиэһиллэрин көрөн сен үҥкүүнү так туруорар эбит. Оттон онно Александра Николаевна Дмитрий Григорьевич уонна Валентина Николаевна Лугинова биһиги семейнай ансамбльбыт репертуарыгар элбэх үҥкүүнү туруорбуттара. Ону кытта бэйэм эмиэ айан туруорар. Онуор миин үҥкүүлэппиттэр. Били оччолорго норуот доҕордоһуутун интернациональнай иитии буолла дии. Онно холобура биһиги оҕолорбутун араас омуккунан уонна аҕабыт грузин буолан үҥкүүлээн турардаах. Үҥкүүлээн турардааххыт. Билигин отто сынньалаҥҥа олороҕут, дьэ тугунан дьарыктанаҕытый? Билигин даҕаны иистэнэриҥ буолуо дии. Туохха биһи оҕолорбутун кып-кыра эрдэхтэриттэн үлэҕэ наар үөрэтэр этим. Билигин сиэннэрбин же оннук же такайабын. Ол курдук туохха сүөһүлээх, сылгылаах, ынахтаах, сылгылаах, сибиинньэлээх, барааннаах, кустаах, кууруссалаах, хоруолуктаах этибити Кэбээйигэ оннук улахан һуоҕатынаар били ынах сүөһү, сылгы буоллаҕа дии уонна сибиинньэ. Ити эрэ. Онтон ити туохтары аан маҥнай аны куспут интириэһинэй баҕайыта мин манна куоракка кэлэ сырыттахпына таайым оҕонньор баара. Ол оҕонньор Ырыттахпына ол бэлэхтээбитэ кып-кыра маннык туох китайские утки диэн. Ону иллэммит улаатыннарбыппыт. Оҕолоргутун Ону ол барытын оҕолорбут көрөллөр этэ. Ол мин отделениеҕа манна Кэбээйи кэлэн бараммын биригэдьиирдээбитим 15 сыл. Хаһаайыстыбатыгар сарсыарда эрдэ туохпун хотоммун игин кыратык көрө түһэн бараммын үргүллэн уопсай хотоҥҥо бараммын киэһэ биирдэ кэлэртим. Ол күнүһүн буоллаҕына ийэбит үлэлиир, аны туран буола араас туох этэрин курдук мероприятиетэ элбэх ону оҕолоро көмөлөһөннөр били туохтууллар киэһэ өттүн буола оҕолорбут бэлэр дьаһайаллар даже биһигини таһаарбаттар этилэр Алта билигин улаатан ба махтаналлара буолуо. Инньэ гынаннар биһи наоборот оҕолорбут бу туохтааннар элбэҕи оҥордулар диэммит биһи эмиэ кинилэргэ махтанабыт уонна оттон оҕолорбутун наар оҕолоргутун итинник иитиҥ диэммит ону такайабыт. Уонна өссө биири бэлиэтиэм этэ. Эбэбит 65 сааһыгар буолла бу эдэр эрдэҕиттэн мечтата оттон баҕа санаата буолла саха балаҕана тутаммын онно тахсан истэниэм этэ диэн. Онуттан алтыан төрдүн туолбутун кэннэ мин сиэннэрбин уонна күтүөттэрбин ыҥыраммын, кыргыттарбын ыҥыраммын бу киһи билбэтинэ. Балаҕанна тутуоххайыҥ диэн. Баҕа санаатын толоруоххайыҥ диэн. Алта да алталаах курдук оҥорбут киһи тахсан били иистэнэригэр. Ону биир күтүөппүт буоллаҕына орто кыыспыт, иккис кыыспыт туга кэргэн, орто буолла кэргэнэ. Дьэ мин маһым булан биириэм сөп диэн. Оттон бу тутууга маһа буолла. Хаамай уйулҕан үлэтэ. Ол эппитин барытын толорон, барытын маһым 100% тиийэр дылы кини булан биэрбитэ. Инньэ гынан баҕа санаата туолла. Онтон тутуутугар буоллаҕына, биһиги бары сиэннэрбит бу оннооҕор онно ким эрхааммыт ол бириэмэ хаамай кириһиэммит этэ. Биэстээх этэ. Аҕатыгар дьонугар этэр үһү. Дьэ мин эһээлээх эбээҕэ астын үлэлии барар буоллум диэн. Атаах оҕолоро буолла. Атаах уоллара. Хайа, доортуу гынаан иһит сууйа барар үһүбүн. Инньэ гынан кыралар иһит сууйаллар, бу эбэлэригэр көмөлөһөн ас астаһаллар, улахаттар бары тэбис-тэҥэ миин кытта бэрэмини көтөхсөн, туох туохтааннар бары онтон бүппүтэ көҥдөйүн бүппүтүн кэнниттэн кыргыттар кэлэннэр утуу-убу кэлэннэр кырааскалаабыттара уолбут аанын түннүгүн барытын оҥорон биэртэ онон бары 100% илиибит онно тиксибитэ Ачча билин гынан билигин буоллаҕына 11 даҕаны аҕыстаах манна бу саха иһириттэн били кимнээх кэлэһэллибиттэрэ уста Кэлэ сылдьыбыттара. Кэлэ сылдьыбыттара. Кэлэн устан барбыттара. Билигин Гея бытаха была. Билигин иккиэн спокойно ол диэҕэ иккиэн олоробут. Сеннер бары баны үөрэнэ кэллэхтэрэ дии. Дьиэ кэргэннэн төһө түмсэҕит? Бииргэ Дьиэ кэргэннэн буоллаххытына. оттон биһи түмсүүбүт оҕо дэхтэриттэн түмсэр этибит. Оҕолорбутун кытта хайаан даҕаны сиргэ бараммыт сир астыыбыт, сөтүөлүүбүт, сайыны быһа оттуубут, бэйэбит оппутун бүтэрэн бараммыт, тиийэммит ол эбээ муоча диэн ааттыыллар, ол эдьиийбитигэр тиийэн оттуубут, онтон убай Дьөгүөргэ тиийэн оттуубут. Дьэ, оннук аймахтарбытын барытын оттоон, ким хайа кэнниттэн оттоон бүтэрэр. Ол тухары оҕолорбут биирдэ да кый хайа диэбэккэлэр бииргэ ыһылланнар. Даже бу наһаа майһалларым диэн ити кыра кыыспыт оны хастаата, биэстээх этэ дии. Ол кыыс батыһа иһиллэр. Олох бастыҥ ходуһа киһитэ кини этэ. Наһаа үчүгэй дии. Мин хаһан киирэбин, хаһан оттоон бүтүөхпэр миин Сылдьыһар. Биригэдьиирдиирбэр буоллаҕына сарсыарда тураммын барарбар хайым буоллаа дии. Тахсыбытым киһи матасыгыга олорор буолар. Өттө. Билип миин батыһан басса. Оннукунан ити кыра кыыс. Саамай элбэх билигин Ол көстөр баһылаахтар балаҕаҥҥыт. Оттон оччоҕуна олох оҕону кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ тэҥҥэ илдьэ сылдьыахха наада эбит. Оннук. Инньэ гынан буоллаҕына оҕолорбут барытын кэнники улаатыахтарыгар дылы олох барытын үксүн бээлэрэ дьиэ үлэтин диэн эппиккэ дылы үксэ улахан кыргыттар бээлэрин Ол иһин билигин бээлэри ыал буоланнар оҕолоруун иитэллэригэр ол көмө буоллаҕа дии. Муус мас киллэриитэ тыаҕа постоянно урут отопление де уолбут уонна орто кыыспыт ол. Орто кыыспыт улах. Билигин оттон оҕолор улаатаннар кырдьык олох үөрүйэхтэригэр бу ийэлээх аҕабытыттан элбэххэ даҕаны үөрэммиппит дии саныыллара буолуо дии. Буолуо. Аха. Бэйэлэрэ не диэбэттэр да. Ыйпаппыт даҕаны. Эстэн турар буолла дии. Этэҥҥэ чуой хиллэлдэргэр үөрэр эрэ буолла. Оннук буоллаҕа дии. Иккиэн Оттон бу дьэ үйэ аҥара дии бииргэ олорбут ыалтан хайаан даҕаны биһиги ыйытабыт. Оттон түһүү тахсыы да баара буолуо, тэҥҥэ, этэҥҥэ олоруу кистэлэҥэ туохха эбитий? Эттэн мин саҕалыыр буоллум. Аҕа баһылык. Этэҥҥэ олоруу диэн буоллаҕына ханнык баҕарар ыалга кый-хай диэн тыл иһин биэр баар буолар. Эрэ тахсар. Отокко ону дириҥэтимиэххэ наада. Дириҥэтимиэххэ наада уонна бэйэ-бэйэни убастаан, таптаан, туохтаан, дьэ бу мин сыыһа эттим диэн аргыый аада саҥата суох. Холобура хороҕор туохтаатаҕына киһим маннык гыннаҕына мин аргыый аада таһырдьа үлэлии тахсан. Ол ки аҕыйах мүнүүтэ буолан киирбитим киһим үөрэ көссө көссөр. Ымнаабыт буолар. Кынныҥ. Умнан кэбисит буолар диye. Ол курдук. Буолар септе. Оннуттан ол. Хороҕор этэллэр биһи уу ол туохтаах оннук буолбатах. Син биир баар. Туох эрэ биричиинэ, туох эрэ туох. Ол гынан баран ону дириҥэтимиэххэ эрэ наада. Кыракый баайыттан өргөссе турбакка дии. Оннук. Бэйэ-бэйэҕэ утары баран. Оннук. Уонна буолла хаамы кылаабынай эйигин туох тирэх буолаатаҥ оҕолоруҥ уонна сиэннэргит буолар. Онон ханнык ыал оҕолоох ыаллар все-таки бэрэрин олохторун үчүгэйдик булаатыллар, булаллар. Өптө. Булаллар диэх. Дьиэ кэргэҥҥэ киҥир хаҥыр саҥарсыы баар да буоллаҕына уонна били эппиккэ дылы остуол менюн курдук көнө буолбатах буоллаҕа дии. Онон үөрүүнү эрэ буолбакка ыарахаттары даҕаны бииргэ өйөнсөн, өйдөһөн, көмөлөһөн атаарарга оттон Олус үчүгэй дьэттон эһиги үтүө сүбэҕит биһиги көрөөччүлэрбитигэр, биһиэхэ тус бэйэбитигэр даҕаны холобур буолуохтун диибит. Эһиэхэ то салгыы өссө даҕаны бу курдук этэҥҥэ, чөл, доруобай сылдьаргытыгар биһиги баҕа санаабытын этиэтибит. Кэнчээри ыччаттаргыт эһигини ситиһиилэринэн бэҕэ эһигини чугас дьоҥҥутун үөрдэ-көтүтэ сырыттыннар. Аха, оттон биһиги бу түгэҥҥэ бириэмэбит бүтэн хаалла. Аха, онон дьэттон биэриибитин түмүктүүбүт. Кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар барҕа махтабытын тиэрдэбит. Оннуттан көрсүөххэ диэри доҕоттор. Этэҥҥэ буолуоххайын, үөрэ-көтө сылдьыаххайын.